Australia. Bod chi yn defnyddio gwefan TripAdvisor i ddarllen neu sgwennu adolygiadau gwyliau. Ond, os ydych chi am wneud hynny yn Gymraeg, chewch chi ddim, a does na ddim cynlluniau i newid hynny, bod dros 20 o ieithoedd eraill yn cael eu caniatáu. Mi ddaeth cwynion i'r amlwg ar ôl i TripAdvisor wrthod gyhoeddi adolygiad yn Gymraeg gan ymwelwyr i lety gwelyau brecwast ym Betws-y-Coed yn ddiweddar. Rhagor gan Dafydd Gwyn. Ar ôl mwynhau gwyliau yma yn ddiweddar, ath cwpl o'r canolbarth ati i ysgrifennu adolygiad ar wefan TripAdvisor. Ond mi gafodd i wrthod â hynny am ei fod o yn Gymraeg. Ar e-bost, mi nath y ddau oedd wedi ymweld â Bryn Bella mi wnaethon nhw gwyno a di'r perchnogion ddim yn hapus chwaith. Os di'r European Union derbyn Cymraeg, pam dim TripAdvisor? Dwi'n meddwl mae TripAdvisor should printio y report yn Cymraeg, achos da ni'n siarad Cymraeg yn yr ardal. Fe gysyllton ni â TripAdvisor a ddwedodd bod nhw'n derbyn adolygiadau mewn 21 o ieithoedd ond i'r Gymraeg ddim yn un ohonyn nhw. Maen nhw wastad meddwl nhw yn edrych am ffyrdd o ychwanegu at y safle i wneud yn fwy defnyddiol a pherthnasol yn lleol, ac i'r perwyl hwnnw maen nhw'n ychwanegu ieithoedd newydd yn aml. Mae gymaint nawr o bobl yn edrych ar TripAdvisor ac yn bwcio llety hefyd wrth gwrs trwy TripAdvisor. Fyddai'n cysylltu gyda TripAdvisor i ofyn iddyn nhw oes na obaith yn y dyfodol i dderbyn sylwadau yn yr iaith Gymraeg yn ogystal â'r ieithoedd eraill maen nhw'n defnyddio ar hyn o bryd. I ganmol neu gwyno ar TripAdvisor felly, cewch wneud hynny mewn Saesneg neu Sbaeneg, mewn Norwyeg neu Bwyleg, ond ddim ar hyn o bryd o leia yn Gymraeg. Dafydd Gwyn.